Ko bakenyezi, kenyera zigume, mugumize amizero mu muryango no mu gihugu. Bakenyezi, kora ibikori, mukora ibirama, muramuri igihugu n'amakungu. Bakenyezi, kanguka, nimuzibuke ingegene imisure yagurutse. Bakenyezi, kanura mubone ikibereye mu mbono kazoza. Bakenyezi, kirama bingagira nk'umubingo, mukinga bakirane. Bakenyezi, kimbagira kimbagizwa nkako murabakenyerera rugamba. Kinagita mwiriwe banyakubahwa, mumukenyerera rugamba tena bose kukurinda yahudwa mukenyezi kirabuka kibamba imitavu n'imikunira. Mukenyezi, kenura ukenurira umuryango n'igihugu. Mukenyezi, kenyura ukenyurire mu mbonokazoza y'Uburundi. Mukenyezi, ketwa usanganirwe na Sebarundi agusangiza ku mabanga y'igihugu. Bakenyezi, kengurukira abanege banyu, babaha amanega bakabakura no mu kaguriro. Bakenyezi, kengurukira Umuremyi yabaremye akabakenurira akabaremesha. Murakoze. Ukumvikikitangazakazaku. Azoba ari ya nkoni ikubise umuhindo. Ukumva ikigize ngo vuguvugu yemwe. Azoba ari ya nkoni ikubise umuhindo. Ukumva ikigize ngo vuguvugu. Azoba ari ya nkoni ikubise umuhindo. CNDD-FDD ramba. Ikirundi canacanze mu maberebere, mukenyezi muri rusange sanga iteka watewe n'Uwiteka akagutaka ubwiza, ubwenge n'ubwenegihugu. Imbere rero yo guhimbaza umunsi wahariwe umukenyezi w'umukenyererarugamba, inguvu tuzikura mu munsi mpuzamakungu wahariwe umukenyezi muri rusange. Uwo nawe ukaba uhimbazwa ku wa 8 Ntwarante uko umwaka utashe. Uyo munsi wavuye ku ishaka ry'abitangirabushake b'abakenyezi b'imboneza babaye intwari, bamwe muri bo mbere ubwo butwari bukaba bwabatwaye n'agatwe. Amaraso yabo aba imbuto imera, avomera imitima y'abaganza isi. Muri ico gihe baca baganirira abakenyezi umunsi umwe mu mwaka ubitirirwa. Nubwo hari ibihugu bikinana, Uburundi bwo bwifatanije n'abandi bufata iya mbere mu kubakomorera iyo munsi. Bakenyezi beza mwe, songa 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 mbere zaidi na zaidi. Abakenyezi b'abakenyerera rugamba bahurikiye mu mugambwe urongoye igihugu CNDD FDD nabo bajamwe bagira bati: "Ibigiye inama bigira mw'Imana." Bahujwe n'ijambo n'ingendo, bafata ingingo ngirakamaro yo kubibyete bisomeka kurusha uko byari mu gutanga umuganda wabo mu iterambere ry'ingo, ry'imiryango n'iry'igihugu, kuko batahuye ko ubugirigiri bugira babi kandi ko nyamwigenda katigera rimira impeshi namba. Mubahe Uyu mwaka amashi. rero Mubahe ukaba amashi menshi cyane. Umwaka wa Muze gatanu murabatera bakorana intege. bikomeye nk'uko Bo namwe bibondo by'ejo. mubyibonera ngo bahugurane. Nizeye ko bagira barangize mu kanya gatoya. Baratuje, baratagase, barasharamye, barashushe batagwaye ma. Icivugo kizobarongora uwu mwaka naco akabari: bakenyerera rugamba, dukenyereze igume, twitwararika indero y'urwaruka rwacu kugira ngo igihugu kize kironke abantu b'ubuntu, b'ubwenge, bagikunda, bazogishikana kw'iterambere rirama. Intumbero y'ico civuga icageze weya aho indero y'urwaruka rwa none igeze aha, ntawo bideha, igeze muri Karinga na Mugoma, kandi aribo kazoza kera. Hewe Mukama w'ikigongwe, rutunga boro n'abononyi, dufashe. Ntuhogore ntuze wanze. Twifitiye abakenyera rugamba bizofata intumbero. Imana iriko iraduhindurira amateka. Bakenyezi beza, Imana yavuze yego turabaho, yavuze yego tubona gusika uyu munsi tukiri bazima, yavuze yego kandi ibaronsa aka kanya n'akaryo ko kwiyunga, kwiyumvira no kwiyunguruza mu vyotuma mwisira ku mwanya mwiza w'iterambere ryanyu ubwanyu, iry'imiryango n'iry'igihugu mavukiro yacu. Tureke kwama tuzeyinze kuva muri nzero gushika muri nyakanga, kuko urinze ugera muri kigarama aho data wanjye ni ukugarama ukonkwa n'ubusuri kabisa. Bakenyerera rugamba mutisabwe yemwe, hewege yewe nyakubahwa munyamabanga mukuru w'umugamba, ukaba n'umugumyabanga w'indani, amarura ntagwa n'aba bakenyezi baduhere maze akazi kabo karongoroke. Uyu munsi ni rwabo ako karagaciyemo. Bakenyerera rugamba, mbega muribuka ko muri ba maboko igihumbi sa Imana niyo yabagize abakenyezi beza b'ishyaka n'isazi? Aho muri hose mwiyumve ko mudasanzwe. Imana yarabaryohoye maze muryohera ijisho ry'abanega banyu, maze banega urutoki bati ntamujyanye nobanjananye nkazopfa ntabayeho. Nezerwa muhimbagwe rero, maze umuhimba bweza ubeza agatima. Ntimuri ba mutima mutindi, mwatewe iteka ryo kuba bakagufa ka magufa. Mumbabare simbuze amagufa ya tangatanga, mvuze ba magufa banega banyu. Abana bakabara izo mana za kabiri hano ku isi. Iyo mana itugira neza ku buryo buturenze, tuyishimire mu kwikomera amasimesi cyane. Murekenuye ngo ndakoze yakoze akarambaraye. Bakenyera rugamba, urugamba mukenyera uyu munsi muraruzi, muraruzirikanaho. Si ubw'umuheto ubwo ngo ndizera twarasezere, bye bye, ryarabaye ntirikabe hapfa kampinga yanje yakira intwaro rusange. Ubu turiko duhangana no gwa vision 2040 2060. He muri kano kavyemeye ka éthique mondiale, korera ibiswi n'umutima wanyu wose kugira vyamara ivy'inkona. Ahandi ho n'ukuri gushimiza bizobahindukana ivy'inkukuma, bigakwe banobe vyongere bibasisime. Ndavuga nkirenganye. Ana ndakujandajandire ngo barabire impumyi muhumure we mu rugamba rugamije kunagura indero bwenge n'indero umutima y'ugwaruka. Murabanza muhangane n'ibi bikurikira. Ubwa mbere, urugamba mu ndero rukristo iciswe kizira abakenyezi carazirukanije, kandi aho bikomereye rero si no mu rwaruka gusa. Mbe ngo mwaheruka kera y'intare nyonga arenga ibigo? Ubu ho hananga ibigo mbisa ngaho ndavuga, ariko ku murango simba kandi sinumva. Bwa kabiri, urugamba mu ndero bwenge, njye usubira kumva aho umwigisha abaza abanyeshuri ati: "Mbega mu Burundi dufise ubwoko bungahe bw'amatagisi hariyo makori?" Ukaza wumva umunyeshuri ari inamuye ati: "Mwanesiye," ati: "Mu Burundi dufise ubwoko bune bw'amatagisi, hariho tagisi y'ivelo, tagisi y'imoto, tagisi y'itukutuku na tagisi y'icangacanga." Aba ni bamwe baramurirwa ku marigara rirenze ataco bahereje amaboko. Ukaza wumva ngo yo ngo bantwaye igitsina, aho baba bagomba gusamaza abandi ngo babe inderamaboko nkabo. He mwoye guhangayikisha na bahani mwirirwa murabahakinga ngo mumenye ivyo barimwo ku munota ku munota. Hani hani. Ngo uko wapi, bihorere bajyeho barakazi ikibabasha n'igisabisho, ibikorwa, urukundo no kwicisha bugufi. Mukenyezi, ntubone ngo igihugu kigushinze amabanga nawe ngo uce ugomba kubangamira umushinga ntahe wawe. Na mama Burundi yarabitubwiye mu mwaka wa 2021, aho yagira ati: "Ubudepite mu kigobe, ubudeje mu biro, imuhira umukenyezi mu rugo." Komera muvyeyi. Iryo rikaba ijambo, nta birenze. Inbox yanje yaruzuye. Ushaka amakuru ahambaye nawe aransanga mu kibimba aho bita mwibanga, abanza ntemwo rimwe ntagatishe mwili wangu. Bakenyereye rugamba beza, ngo nk'uko nikiriko bazobamenyera ku vyamwa mwamugwa. Ngako rero akaryo keza ko gukora no gukosora ibitagenze neza mu myaka y'imbere. Reka mbere ndabahe n'umukenyuro: ja hamwe mugire amafondasiyo nkomeze migambi ku ntara ku ntara canke kw'ikomine kw'ikomine. Ntimwitwaze nk'intara zaragutse. Gira amashirahamwe ashira imbere ibikorwa bijanye n'ubuhinga buhanitse. Bibaye ngombwa musabe leta ibasahirize mu kubaronsa abahinga babinonosoye babafasha. Mwisunga akarorero k'abakenyezi b'intwari nziza twarira hejuru, kuko zarindiye menshi mu gimwema abatembera imbere mubone gutera imbere nk'imizinga ya kijambere. Mbega akarorero k'umukenyezi w'intwari ntimugafise, ha? Nyene cubahiro mama Burundi, ivyo amaze kurangurira muri Fondation Bonne Action Umugiraneza, hari umugwaneza tobikenguruka? Ibikorwa biravuga gusumba amajambo. Bavyeyi nkunda, ntimudutize umunota umwe tubahe akaganuke k'ibicocoro.